Tere, mina olen Rimi toitumisnõustaja Katri ja tänases retseptivideos tahan teiega jagada ühte oma lemmikut retsepti, mille peaosatäitjaks on rooskapsad. Nüüd paljudele kapsalised ei ole meelt mööda, küll aga ma arvan, et on väga oluline, kuidas neid valmistada. Siin on mul rooskapsad on pestud, poolitetud, puhastatud. Võtame võid, lisame selle pannile. Veel lisame sinna 2 supilusikatäit oliiveeli. Seejärel hakitud shallot sibulad. Ingverit. Ja küüslauku. Shallot sibulad, ingverit ja küüslauku kuumutame hästi natukene. Samal ajal sulatame võiga rooskapsaste jaoks, et me saaksime rooskapsad ahju panna. Nüüd kui või on sulanud, siis ma võtan selle siit tulel, keeran tule kinni. Valan selle või ja õli segu siia rooskapsastele. Ja maitsestan soolapipraga. Segan need prüskapsalid selle või ja õli seguga, et me saaksime need ahjuplaadil ahju pista. Proovime need Brüsseli kapsad sättida niimoodi, et lõike pindeks alla poole. Siis me tahame seda efekti, et need Brüsseli kapsad tulevad ahjust välja, siis on pealt krõbedad. Nüüd pistame need rooskapsad ahju. Ahi on sätitud 220 graadi peale ja me kasutame pöörd õhkuga. Sa võid keerata ka 200 peale, kui sa ei taha, et nad väga krõbenud oleksid. Ja ahjus peavad rooskapsad olema 15-20 minutit. Tee on peale passida. Hirsi on soovituslik üle ööle ootada. Vähemalt selline 7-8 tundi. Mina olen tänaseks juba hirsi ära leotanud söö otsa. Seejärel seda kurnanud, loputanud. Ja hirsi tuleb loputada sellepärast, et muidu seal on selline aine, mis võib osadele halvasti mõjuda. Hirsi keetmiseks ma olen siia pannud ühe osa hirsi kohta 2 osa vett. Nüüd laseme selle kõik koos keema ja keedame 10 minutit. Nüüd kui rooskapsad on ahju pandud, hirs on keemas, saame valmistada kastme. Pannil oleva shalloti ja ingveri ja küüslaugu, chillit, sidrunheina, mis on juba valmis hakitud. Seejärel lisame siia 7 supilusikatäit kalakastet. Lisame 5 supilusikatäit kookossuhkurt. 4 supilusikatäit vett. Lisame 2 laimimahla. Kastme valmistamise puhul kindlasti soovitan maitsta. Sest sellel hetkel sa saad veel korrigeerida, kas on liiga terav, kas sa soovid veel teravamat, kas sa soovid võib-olla natuke magusamat, et natuke suhkurt juurde panna või rohkem sellist happelisust, siis paed laimimahla juurde. Nüüd kui me oleme kastme komponendid kõik püreestanud soomiksriga, paneme selle tagasi pannile ja kuumutame seda kergelt. Valmis on keenud hirs. Kui sa tahad teda natuke õhulisemaks saada veel, siis on hea teda kahvliga niimoodi segada, natuke tõsta, et ta päris klompi ja paistab, et valmis on saanud ka meie rooskapsad ja saamegi varsti serveerima hakata. Serveerimist alustame hirsist. Paneme hirsi siia kõige alla niimoodi ja me saaksime kapsad ja kastme oma veel segada ja siia peale panna, nii et see hirs imab kõik selle kastme mõnuselt sisse. Valame rooskapsed siia imelise terava kastme sisse, et me saaksime kõik nüüd oma vahel segada läbi. See kõik nii hästi. Viimaseks asjaks veel, viimaseks kuid oluliseks osaks on, lisame siia rooskapsastele koriandrilehti, tai basiilikulehti ja piparmündilehti. Need toovad sellele söögile mõnusa värskuse ja põnevad maitse nüansid.
selle retsepti teeb põnevaks see, et siin ei ole mitte midagi loomset, peale selle, et ma kasutasin täna võid, laktoosivaba võid küll, aga need, kes soovivad täiesti vegan rooga, võivad selle asemel kasutada kookoseli näiteks. Samuti on see roog gluteenivaba, sest et hirsi sees looduslikult ei ole gluteeni. Küll aga ei ole hirsis kõiki aminohappeid, nii et need, kes viljelevad vegan toitumis, siis sellel eesmärgil ma lisasin siia need rooskapsad. Retsepti jaoks tooraine leiad Rimi poodidest või e-poest ja retsepti leiad Rimi koduleheküljelt. Mõnusat katsetamist!